Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Klukkan orðin kortir í 11, 8. september og já, ég að halda hérna bara ferðastjórunum sem að fara til Belgíu á morgun eða í fyrramálið. Bara held ég vöku hann, það Anna Karolína Vilhjálmsdóttir, kontur sæl og blessuð. Það þú ert ekki að halda vöku fyrir mér, engar okkur því. Nú, þú ert bara full að pakka niður ennþá. Ég glaða kanni, sko. Já, auðvitað. Enda nóg að snúast hjá þér núna á næstunni? Já, ég vona bara að það sé búið, en nú bara renni þetta áfram bara mjög vel, að sé búið undirbúið og það vel að gangi allt bara eins og smurt. Mm-hmm. En, já, þið haldið til Belgíu á morgun og já. Þið eru þarna 40 manna hópur og þetta eru 29 íþróttamenn sem fara þarna á mótið, eða ekki? Já, jú. Já. Kannski svona ég byrja að spyrja, Evrópuleikar Special Olympics, hvernig mót er þetta fyrir þá hlustundir sem vita ekki hvað það er? Þetta eru svona svona Special Olympics leikar fyrir Evrópuþjóðir og Special Olympics leikar eru alltaf leikar fyrir fólk með þroskahömlun og sérþarfir. Mhm. Það eru sem sagt Evrópuleikar og síðan eru haldnir alþjóðaleikar það fjóra hvert ár. Mm-hmm. Næsta ári eru í Los Angeles og síðast í Aþenu. Mm-hmm. Og Evrópuleikar það voru síðast í Pólandi og eru núna í Belgíu. Já, þú farið nokkru sinnum með það ekki? Jú, eiginlega svolítið oft, sko. Já. ég er búin að vera að fara að spyrja þessum færið síðan 1990, sko. Já, þannig að þú ert ekki byrjandi í þessu? Nei, ég fara að slá svolítið í mig, sko, en hérna, þetta er mjög skemmtur að fenn, þannig að við erum, og það mjög gaman að vera, þess að, með keppendur, þannig að ég svona alltaf valið það fyrir ekki að geta verið það bara í þeim, svo í þeim gýr, og hérna, og hann fyrir, sem farast fyrir líka Jóhann Arnarsson, sem er stjórnamaður hjá IF líka og í stjórn, Special Olympics, og hann líka með mikla reynslu, og svo erum við með alveg frábæra þjálfara sem að, eins og þetta eru fyrir hverja grein, þetta náttúrulega, þessi leikar eru þannig að þú, sérst, Ísland fær bara kvóta mm-hmm. og síðan kvótin þannig að ef það eru fjóri keppendur eða færri þá einn þjálfari og ef það eru sex keppendur þá tveir þjálfar, þannig að þetta fer bara eftir því hvernig það ráðast. Já, nákvæmlega. En, já, þetta verða, er það ekki kringum hvað, 2000 keppendur á þessum móti, er það ekki? Jú. Já, já. Þannig að það er auðvelt að tínast þarna? Já, ef fólk vill það, þá náttúrulega er það eins og alls það er hægt, sko. Eru það allan að fljótur að tínast? Já, já, þeir koma náttúrulega, sko, þessi keppendir eru nú margir með reynslu af því að ferðast. Sumir eru náttúrulega nýjir, en hérna, aðrir eru með reynslu og það koma semst frá Reykjavíkursvæðinu og síðan frá Akureyri og Húsavík og Ísafirði. Mm-hmm. Og það til dæmis alltaf gaman að segja það að það fyrsta skipti sem við sendum keppanda í badminton, við búin að reyna mikið að koma badminton á. Mm-hmm. Og það engin annar en hérna Ómar Karvel sem kemur Suðureyri sem að ríða brautin á það, sko. Já. Þannig sem að koma í fyrsta sinn. Þannig að hann er núna frumkvöð að fyrsti keppandi í okkar Íslendinga í badminton. Hann er bara að skrifa söguna, sko. Það er þetta annað. Það er stórglæsilegt. Ómar Karvel Guðmundsson. Já. Og svo hérna því törfum við það sem það skrifa söguna þá er alltaf annað viðbyrðu sem er alltaf mjög sérstakur skemmtilegur í sambandi við þessa ferð að við erum búin að við hófum samstarfi fyrra við íslensku lögregluna Special Olympics Íslandi. Já. Og það hefur verið þannig að lögreglumenn hlaupa alltaf með kyndilinn fyrir opnahátíðina og Íslendingar hafa aldrei átt fulltrú á þar mm. og núna verður það fyrsta sinn og þá verða tveir lögreglumenn Gunnar Sigurðsson og Gunnar Skram sem verði hópi lögreglumanna frá Evrópu sem að taka þátt í þessu leiti og hleypa meðal annars í gegnum Vínabæ sem verðum í nokkuð dag Kortvík, mm-hmm. 12. september og hérna hann syngur keppandi með og þannig að þetta búið er alveg sérstaklega ánægilegt samstarfi við lögregluna, en við verðum í góðum höndum. Já, og hvaðan eru þessi lögreglumenn frá Íslandi sem eru að fara að hlaupa hana? Þeir eru á Suðurnesjum. Já. Mm-hmm. Við hófum samstarfið við lögreglan á Suðurnesjum og að vísu komu þá líka lögreglumenn frá Reykjavík og meðlans lögreglustjórinn og hérna voru með okkur þá hlutu þá fyrir Íslands leika hérna á Reykjavíksbæ og tóku þátt í fótbolta í Unifed sem það er ófallegir mm-hmm. þannig að þetta er skemmtilegt verkefni. Já, og við Íslendingarnir íslensku keppendurnir, þeir eru að, já, eins og þú vorst segja þannig, við erum að fara í að braut þarna, en Ómar að keppi badminton
En svo erum við náttúrulega keppa líka eða ekki í bordtennis? Jú, við erum að senda núna keppendur sveskreinum, það í sem sagt bordtennis og svo bafið þann, fótbolta, bottsía og sundi og frálsum. Já. Bordtennis, já líka. Og þetta sem sagt, ég veit ekki hvað fólk þekkir spesial olympics, en þetta svona ekki að segja þetta sé svona byggt upp eins og okkur finnst að batna ólinga í þrjóttir eigi að vera að þú getur verið í hópnum og verið sá sem að tapar alltaf í bekkmiðinum en svo kemur að þessa leika og þú getur komið gulli heim og sá sem vinnur venjulega getur komið bara með númer 5, 6, 7, 8 einhver borða eða þriðarsöldi sko þannig að kerfi hjá þeim er þannig og þú ert bara alltaf að keppa við þína jafningja og þetta kemur sum og óvart sem að prófa þetta, þessaklega þeir sem á kannski alltaf vinnu þeir kannski bara að þurfa sættu sem það vinn ekki og svo ræður sem aldrei vinnu og þeir geta farið að koma pabli í fyrsta sinn, þannig að mér hugmyndafræðin bak við þetta alveg frábær sem íþróttakennari gamall En svo hérna, en svona fyrir utan keppnisgreinana, þá eru það ekki fullt af viðburðum í kringum hérna, Evrópuleikana? Jú, þetta, þessi samtök náttúrulega, sko, þetta eru náttúrulega meira en íþróttasamtök og þau eru eiginlega efla svona starfið þar í kring, til dæmis eins og þau eru með heilsu svona samstarfið heilsu heilbrigðisstarfsmann, starfsfólk og það er fólk í sjálfbúðavinnu bara til dæmis upplæknar og sem sagt, er að mæla sjón og svo er verið að mæla heyrn og það er verið að athuga líkamsstöðu og svona líkamsástand fætur, fótakerfræðingar eru að skoða það og þú veist tannlæknir með tennur fólk hefur verið að fá gleraugu og ókeypis gleraugu, linsur viðgerðir og það bara mjög margt sem hefur verið að koma í ljós og við þannig hefur Ísland heldum náttúrulega við sem stendur svo vel og það alveg búið að koma oftar en einu sem þannig að fólk eru að koma gleraugu heim fyrsta sinn eftir svona skrýningu svo er líka hérna náttúrulega ástæfnur og alls konar svo lausa fyrir ungt fólk svona verkefni Og svo eitt af þessu skemmtilegum og það fyrir börn tekur til sjöra. Já. Fyrir að kynna sem sagt það sérstaklega börn þá með kannski þroskahemlun og sem sagt og svona hvernig verið að byggja sjálfum fyrir þau og Ísland að fara í samstarfi hugsanlega Rúmeníu núna varðandi þetta þannig að þetta er Þessi samtök eru raunir kannski svolítið mikið að berjast svona fyrir bara, hvað segir maður, svona mannréttindum þannig að þessi hópur fái þessum bara aðri fá. Þannig það náttúrulega misvænt eftir löndum hvernig staðan er. En svona aftur aðeins hérna í starfinu hjá Íþróttasamband Vallara, það er svo mikið að vera alltaf hjá ykkur og Já, við hefum rosalega mikið að afreksfólki og eins og í sumar þá er búið að vera alveg, við erum búin að eignast svo mikið að meisturum alveg hér og þar að ég þetta ekki búið að vera alveg frábæra auðlýsing bara fyrir eins og bara íslensku þjóðina Jú, ég meina mér finnst eiginlega allir sem fara til dæmis að vega IF ellendis og ekki síst afreksfólki sem að það alltaf mjög fáir í þeim hópi og mikið álag á þá og mikið sviðslösinu og svona þegar var svona svolítið að taka staði það Já. Að mér finnst allir sem hafa farið að vera IF og komið fram svona fyrir IF hafa virkilega verið að standa sig vel og verið góð ímynd fyrir okkur vegna þess að við veitum þannig að manna best við vinnum að skrifstofun, við erum alltaf bara því sparsmenn að við náttúrulega gætum aldrei verið að vinna einhverja ímyndavinnu með engum eða með fólki sem væri ekki að selja góð ímynd og það rosalega auðvelt líka að eyðileggja ímynd og það þarf ekkert mikið til bara okkar framkoma eða framkoma íþróttafólks eða framkoma einhverja sem koma fram í nafni IF ef að það ekki svona vel gert eða vanda þá náttúrulega getur við verið að eyðileggja mikið og þannig að þetta að skipta rosa mikið máli. Já, makkulega. En þið leggja að stað núna í fyrramálið og já, þið verðið hvað lengi? Við komum heim til 21. september. Já. Við verðum þessi í Vinabæ, hérna Kostrik í 3 daga og það program sem búið að setja á fót með þessum í tengslösa leika sem hefur verið að koma það vel út að þeir hafa haldið því áfram og við völdum að vera, þessi, að það máttum velja hvort við erum gistheimlega á heimilum og við völdum að vera á heimilum, þannig að þetta verður svona svolítið mikið tengsl við
daginn og síðan förum við til Antwerpen að opna hátíðina. Hún verður vísi í Brussel 13. Og svo byrja bara leikarnir. Já. Þá verður við í svona sumarhúsa byggð búið þar fyrir að leikarnir eru. Þannig að þetta verður fjörugt ferðalag. Já, ég heldur þetta. Og mikil dagskrá. Sko reynsla og já, já, það verður allir óslega þreyttir og, og allir óslega glaðir líka, sko. Og hérna, þannig að þetta bara... Þetta bara skemmtilegt. Já. En fyrir áhuga sem, sem vilja fylgjast með íslenska hóttnum, þá setið þið það ekki fréttir inn á já, síðuna á sambandinu, eða? Jú, og svo hefur við notað Facebook síðuna líka mikið og, og við erum með mann hann hjá okkur, Jón Björn Ólafsson hann heima sem að mun örugglega hjálpa okkur það að setja líka inn og þannig að Facebook síðan hefur svona verið að virka kannski svona hraðar og svo er alltaf sett inn svona á heimasíðuna svona inn á milli, þannig að Það verður alveg hægt að fylgjast með og svo náttúrulega heimasíða leikana eða sem stið SO2014 kom sem bara heimasíða leikana sjálfa. Já. Og við erum að því segja, við erum það reyna að sem sagt, benda fólki á það að það alveg tilmyndi þess að fylgjast með keppendum sem að keppa á öðru fórsendum með bara þessum píramítakerfi sem þetta ekki um sko. Það bara, fyrir marga þetta bara ný upplifin og margir svo ný tækifæri í þessu. Já, nákvæmlega. Anna Karolín, þakka kærlega fyrir að gefa ykkur tíma og eigið æðislegt ferðaleg og hafa verið gaman að heyra hvernig stemningin í ykkur næstkomandi mánudagskvöld. Já, þakka kærlega, við bara hafið með næst, það séð þarna. Bestu þakkir. Svo leif. Svo leif, sko Já, Anna Karolína farin að pakka niður og gera allt klárt þau leggja stað í fyrramálið og við ætlum að heyra hvernig stemningin í þeim í næstu viku mitt, næsta þetta, en já, þætti kvöldsins fer nú senna að loka, ég ætla hérna minnast á hvað framundan hérna í íþróttunum og hann eða farið ekki langt hlustnum góðir í sportáttunum hérna með ykkur á Suðurland FM Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli.